Joo, tälle tulemassa takaisin Minecraftin jaanipäiväkalenterin juurta. Jatkamme T-konta läpi päikkäisä systeemi. Lohkumme Est-kuubilt. Tänään on järjekord planeet Maakäes, missä on teata planeet Maakohta. Maa on 71% ulottuisessa kaettut veega. Taimet kasuttavat sysinikdioksidi ja tuotavat sellaista eluks vajalikku hapnikku. Peaaegu kõik teatmeteoset ja võrguväljaanted kinnittavat, että Maa on ainuke teataolev planeet, kus leidub elu. No, minä täiendaks seda väidettä. Ainuke teataolev planeet, kus leidub elu nii nagu inimesed seda ette kujutavad. Ja mõistavad, võib-olla leidub veel muid võimalusi. Mitmed YouTube'i teadusvideod kinnitavadki tunnukate olemasolu ja mitmete ametlike isikute väitel on tunnukate huviplaneet Maa vastu just viimase 3 aasta jooksul järsult tõusnud, mida see peaks tähendama. Ja tõesti, 3 tunnukate kosmoselaeva on ennast sisse sättinud Maa lähedasel orbiitil. Nad edastasid just teate, et Maa elanikel tuleb tingimusteta täita kõik nende ettekirjutused ja nõudmised ja tuleb teha nagu kästud. Ja sildil on siis kirjas Maa olemegi õiges kohas. See tunnukate ultimaatum ei lähe aga kohe üldse. Mulle tundub, et nendel tunnukatel ei ole vist kõik kõrvade vahel hästi. Neil on katus ära sõitnud. Selline väljapressimine ei sobi meie kultuuriruumi ja sellega ei saa kaasa minna. Õnneks on kosmosejõud valmis. Tünnist saime kõik vajaliku ohuga võitlemiseks. Kas meil õnnestub Maa päästa tunnukate küüsist? Ja ei muud kui tuld. Põhjas, austatud vaatajad, oht on möödas. Tunnukate kosmoselaevad on muudetud kahjutuks. Nüüd saame piiranguteta asuda tänase päevaülesande juurde. Käivitame punakiviskeemi. See võib natuke aega võtta, sest planeet Maa on tehniliselt suhteliselt hästi arenenud. Selle punakiviskeemi juures tuleb kasutada loogilist mõtlemist, saada aru, kuidas asjad omavahel seotud on. Kindlasti on abiks kriitiline mõtlemine ja kaine talupojamõistus. Ja valgus on süüdatud, oleme taas kesksuve pühale päeva võrra lähemal. Mõned ehk märkasid, et siin tünnis oli veel midagi. Teeme ruumi uutele asjadele.
saime kilpkonna kilbi uuendusosa number 1. Need saame kaasa võtta ja kuskil on ilmselt kilpkonna kilbi uuendusosa number 2. Kus teine uuendusosa on ja mida nendega tehakse, selgub vähe hiljem. Muuseas paljudel on alanud suvepuhkus, puhkusel kuula linnulaulu, ent selle suve parim algupärane Minecrafti minisari jätkub juba homme. Aitäh vaatamast ja ei muud kui nägemiseni.